Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alaikumsalam warahmatullahi khairil maghdubi alaihim waladdallin. Nomor 250 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau wajah menjelat mohon. Nomor urutan kali saking dhuwur. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka jitana fata'altana fa'atainaka fakulta makulta. Wa fi anfusi ashabi alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina tayya hatta idza sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Niki dalam konteks wong Arabi wong desa. Kita iku teko sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa koina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksudnya mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Faida kita mengko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena isihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena ya saya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabasi go ilang apa se an sudurihim saking dada-dadane ashabi. Faqala mongko ngucap sapa arabi na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah inna sahibakum satamne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fata'alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'ate nabi mongko paring ingsun duwe ing mah. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan satamne kita kok ja'una wi teman-teman subhanallah. Ngundang ingsun duwe ing arabi fa'ate nabi mongko paring ingsun duwe ing arabi. Bahasa amma mengko nyangka sapa Arabi annahu qatrodi asatune wong desa iku wis puas. Kadalika ya Arabi, apa ya mengkono ya Arabi wong desa. Faqala Arabi na'am nggih. Fajaja mongko males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaafian. Faqala mongko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna ma masali angusne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadzal Arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhi rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi soe kewan ngoten. Fasyarudat mongko berat apa nako. Liar apa nako alihi ing atase rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya ha ing nako sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa naga ing nako ila ukuran kecuali ing tambah melayu. Pakola mongko ngucap lagu maring ikilah anas sapa soe gunakong sing duweni nako. Khallu baini wa baina nakoti. Khallu ngembarno sira baini antarane ingsun wa baina nakoti lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas biha kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh biha kelawan kelakuane nakoti. Patawajah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nako. Wa kodalan ngalap sapa rajul laha krana arena kok mingku syamil ardi sanging tanaman bumi. Cara piye iku maknane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa iki dahan utawa pangpel. Nah pang ya pangi bumi maksudnya pangi wit. Wa ta'ala ngundang sapa rajul ha ing nakok. Hatta jati go teko sapa apa nakok wa tajabat nyembadene apa nakok. Wa syaddalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakok rahlaha ing tampare nako ing talire nako. Wa inilan sak temen ingsun law atok tulamun no ate ingsun kum ing sira kabeh hae sekolah kirane ngucap sapa Arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi laga kolan nar dektene manjing sapa Arabi annaro ing neraka. Niku niki hadis niki kula sinau niku kula wonten niat napa. Niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini guys, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku menurut Islam niku Sayyidul Awwalin wal Akhirin.
orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik. Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa ya? Dan sama nurat jadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ini bensaman roh hukumnya pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutazilah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wapian. Nah wong apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Jadi kadang Nabi gadah serban namung kalih, ya dijaluk sitok. Ngono jaluk di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, tadi Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbok ditarik hatta asaro fi unubi sampai bekas. Mak iki aku. Jangan istilah ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan goni mamu akeh jali serban ora oleh. Atau apa tuh tersinggung, masa Nabi serban ditarik di depan apa? Dari kanjeng Nabi wis bener. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau wirid tok. Wa may ya'dil dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darah adil. Wonten malih wong bisa ketua Nabi ning masjid. Urung sowan urung konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Atau apa kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya, wis bener. Bener dapat mendo, nek mari gelo langsung kumpul. Jadi dari apa Nabi mimpinnya mulus, ketemu wong ra berperadaban pusing, lho. Pusing. Nah, kula niku dadi kiai gaya ngene iki di pengalaman ngoten. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari, Muslim, kulo sinau ini termasuk ini kitab terkini kulo pas wingi teng Mekah Hayati Sahabat. Yang dadi kiai iku ngerepoten. Lah ini wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi ku juga karena pas batal futuhan. Bareng Nabi hakikate Nabi akhire lah karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan apa? Islam. Tapi pikirannya ngomong wis uga wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Bareng sowan Nabi cara saniki dikai dhuwit Nabi wis 10.000, cara saniki 10.000. Wes cukup. Wah, amat kecewa. Yang kau pukul itu suka terus lopo. Dibeli buka itu apa? 10.000. Wala ada apa? Muka-muka pengiran ramal gue. Gue seramu tuh. Lalu apa pikiran itu dijual apa sih? Ini orang uang wani ngomong ini betul kan? Sampai tadi Nabi uangnya ditibali ini dalam. Ya kita kayak 100.000. Tadi kayak 100.000. Lah anak ini mas kayak Nabi tenan, apa tenan? Muka-muka si malas pengiran. Jadi sama ngerti. Tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaratnya. Engko yo umumno ning sahabat-sahabatku, tapi ngakoni aku apik. Mergo nganti kira aku umumno, jenenge joto pisan. Dan iki tenan iki. Alhasil ketika sudah di depan umum, cara tadi iki jumpa bareng Nabi. Iya, kowe matur nuwun. Iya. Apik aku, apik tenan. Wah, kira wong iku mulai. Nah, mulai sahabat ya gelem mengkono makhluk wani ngono itu. Lah itu yang anting ini para kiai sing saiki latihan nyai. Nah, kula kan wis kiai sing latihan. Sing saiki lagi latihan nyai ini harus jadi belajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang desa ngelem kiai apik itu misalnya tiap sowan harus keimanan, tiap sowan bisa ngon. Mereka asumsinya pasti begitu. Ya itu mati sapa wong suka nasuhan go duwe pejabat yo gowo napa duwe. Karena asumsine pejabat tuan kiai go duwe terus jago kiai kok dekne atau duwe kok pejabat data padha dipangan kiai ne. Dadi nak kiai untuk duwe kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan titik wong 50 juta kok dilangongno 20.000. Padahal nak kiai ne waras, pikirane kan 50 juta dekne sing ngurusi mikir. Nak waras lho maksudnya dia. Artinya pikirannya kan tidak milik dia. Tentu kiai ini kan mikir, lho ngaku dhewe nganggo rawani kok kowe. Kok jalur kan artinya kiai itu kan tidak berani punya keputusan mengasih kan atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik
Saya desa kan nggak mau tahu, mau 1 juta kok nyangoni terang boleh. Walhasil, terus akhirnya Nabi buat dia itu apa? Akhirnya itu tambahin lah, itu yang kalau keterangan yang salah. Kita dimaklumi mereka orang pidol. Nah, hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat diterangno. Aku koyo ngrumat unta sing berkok. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi untane tambah asin karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berkok omone ambek wong liya. Ketika wong liya kepengin nulung, iki tak kalau bantu tambah mlayu untane. Paham? Akhirnya tambah melayu sing diuntomne. Dakni, saku beno, urusan unta itu urusan. Walhasil dibuk jahan atau dibuk tang. Akhirnya unta itu nurut. Barang nurut itu dican. Kemarin Nabi itu umpama aku nurut kue dari Kanjeng Nabi. Nurut kue bukan maksud nawang iku wong nak sopan be aku lah jakolan mesti dia mlebu napa. Intinya tuh sini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah, maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu, beliau harus nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik maknanya lomo terbaik ukuran deknya kayak itu. Nah, santri itu paling gampang kayak Rukin dan Gus apian dari julang ilmu terus utang jasa. Wah, apa? Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji terus merasa utang jasa. Ya sudah, kita wong desa boten ngomong apian ukurannya materi, duit atau mangan. Lah Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi ya ke orang yang terbaik, mana yang terbaik nak ngekei ya yang terbaik. Mencari Nabi, ya wes aku be umatku koyo ngono iki. Aku sing iso mendalan. Tenang. Akhirnya be Nabi dikei dituruti. Akhirnya orang jadi iman, fahasuna Islam. Sampai seperti ada kejadian yang lebih ekstrem daripada kejadian kalau orang bisa tuan Nabi. Ketika itu Nabi bantu angsal ghanimah. Nabi ini untuk ghanimah, sahabat kok Abu Bakar, Umar, sing sahabat waras-waras itu kan gak tertarik dengan ghanimah. Mergo dunya disane wong kafir. Karena Kanjeng Nabi tidak wong bisa dikek wedhus 10. Mak, wedhus sakmu lagi bukan 10, pasti wedhus ribuan ghanimah. Ya tambahin 20. Kurang mat. Akhirnya lagi tenang kabeh. Kuat ya spek. Iku mabena jabalen. Cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok niki. Ya Pak Sofa ambek Marwah kan daerah di gunung padahal gak pati napa dhuwur. Dadi mabena jabalen anggap bae gunung antara Sofa Marwan ya spek kabeh. Ya kabeh. Kamane aku Mas, ora tenan spek kabeh. Bareng dipek kabeh terus gendena sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing kayak wong. Lha aku sing mimpin ngoten niku. Nek semuanya aku sing mimpin. Ya ini akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene golek wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus ben mulai nggo wedhus. Lan aku kepen koyo wong-wong iku mulai nggo wedhus. Ben milih mulai nggo aku apa nggo wedhus. Wong-wong mulai untuk wedhus, kowe untuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih untuk aku untuk wedhus. Apa do ngomong wedhus. Masa Nabi bandingannya apa? Jadi Kanjeng Nabi jadi pinter tenan. Sakwise kejadian itu sahabat sing warar-warar gak tahu bandingan Nabi kok napa, Pak? Wedhus. Jadi rugen ini untuk Nabi, orang wedhus. Wah itu kan gak gampang gitu. Akhirnya apa? Sahabat yo puas berkontok Kanjeng Nabi. Sing wong desa yo puas berkontok napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu hanya Nabi sing diuntok iku mau. Sing diuntok sesat wae. Mulane bener metodologi gede dan bermak coba-coba terus mbak. Iya, kocok metodologi agama itu kocok. Cuma Nabi nyata wedhus isin kok darani kembar tadi bisa dadi menyontok. Akhirnya kocok ae pola kenabian apa? Waduh. Ya kita untuk kita apa? Waduh kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rugen. Contohnya kerwas pite. Salah repot ta penting. Tapi intinya itu memang enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik. Asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahli ilmi mungkin senengnya ilmu, tapi orang awam sing lugu ngukur kiai anak diundang teko. Nak tuh mertamu jika imam mana?
Keimangan disangoni. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar dia seneng. Misalnya bertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar, Umar. Ini soal kaji Nabi langsung ke Nabi munajat. Langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Dia pun menghentikan masalah ilmu saja. Ya Rasulullah jagungannya di masjid mawon sekalian itikaf. Dari kaji Nabi, yo nggak boleh tak ulang. Hadiah sing dikasih Allah ning aku. Umpama becerengenge mletak iku seneng iku. Napa ya Rasulullah kok tak cerita. Aku diturungi surat sing umpama dikai langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah minggu mul kitab Fatihah. Ning sahabat waras-waras juga tahu bakat wedhus nek niku anggere ngoten terima. Ora ora wedhus, ora sogatan, ora. Bareng-bareng Nabi ngendikan nonton sulit Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya terus dibacakan Fatihah. Jika riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi ya seputar wedhus dan sebagainya. Itu tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng lah gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong kaya rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nek sepeda motor piye carane. Tapi ra gelem tidak elek. Wong dene ngukur apik nak gelem go. Gowo. Kalau latihan Mia itu sedang dhuwur gunung paling pusing ini. Mulai nongko telo dikaro kabeh. Padahal mereka ukuran kusape sing gelem gawa telo. Aku nganti moto salat gak Nabi. Nase bala foto larno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara nasi gawa perkara tenan. Perkara tenan. Wadah saya tahu ngelem Gus Bak kalim Gus Bak sekali ra gowo ilang kabeh. Wong dene tarife mesti ngono, nek gak gowo ya elek. Kan kula nganti sakniki iki kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di duit tahun 2000. Ora tau ora dede anyar, nganti sakniki mesti dede anyar. Jadi kadang ada ukuran masyarakat terus sebagian ukurannya itu. Misalnya ukuran kayak duit hasil, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu itu pasti ada. Dan kita sebagai ulama itu diniru dianggap sebagai rumah domba-domba anak kotor. Jadi itu asumsinya macam-macam, semua macam-macam. Nah begini Bu, kami ini Rembang termasuk kloter awal, jadi haji ini Jumat. Haji itu wong 6 mungkin. Tapi kepingin ini kalau tinggal lepas itu ngomong pulau betul nggak haji nak ngepat ramandi ya. Tapi ramah kan. Ya akhirnya kayak kompromi aja. Soal barang aja gampang. Kalau arah teko itu ukuran baik itu nak gelem loh teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya dikai gelem, nak dijalui ya ngekek selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu dicapelek tenang ya, repotnya itu. Misalnya pulau pengajian dhuwur gunung wis teko, wis berjuang, teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Wis pidato gelem ngalim rumah satu ya wis apik gelem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem gotelo iku. Gotelo go nongko sayur madane wong. Wah, madane. Ngono yo ngoten niku. Si anak wani mangan kudu mampir. Kalau kersane baru kagus mampir ning situ. Padahal juga ada telo kabel. Nah, jadi kiai ku resikone ngoten niku. Ana wae seru. Mana kalau nu sering ngomong orang jadi ulama maksudnya bisa ngalami nasib. Mulane kiai wae EU sing ora ati ganggu-ganggu koyo rugen. Ngalami ngono itu baru harus yang buta telo tenan. Artinya itu baru kakak gudene kanggo bojo. Nah juga kalau kita marah teman-teman, tuh telo rapati baru kan. Mulane hikmah iki marah di ngoten niku. Ketika dibot-bot itu rapati beban, macam buta. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi Arabi. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak itu nganggo ukuran pokoknya aku njuk nukokno pentol dituruti nek ora bapak jahat. Padahal cara bapake berlumuran keringat tunggu ngalor ngidul demi anak. Dibeli anaknya kayak ukuran sederhana, pokoknya nek njuk nukokno es krim gak dituruti bapak jahat ora pusing. Padahal cara kowe nabungno anak ning bar yo demi anak, tapi dibeli ukurane anak kok 5.000 pound pentol lek apa? Ya omeh. Dan itu kan ketika kamu rabuk turuti ora artine kabeh anak butuh kono mobil tabungno. Bapak jahat, pokoknya cara dene apa?
Padha ukuran bojo ki ngoten. Wes mbok rewangi kerja di nawa mimpin bojo makmur, bojo makmur. Saya ukuran bojo itu ada tambahan, gak selingkuh. Sekali kerama wong itu yo angkat. Kok dene diukuran dhewe. Apa guyu-guyu kok iku. Wah, perkara. Selalu di kantor tuh kayak cerita bapak tadi saya di perapatan lihat orang cantik tak lihat ini wah orang itu cantik dia spontan bujurnya takut terus gimana bujurnya mulai kuman terus gimana ya omong jujur aja padahal bapak habis dia minta dikarikur tak turuti minta uat tak turuti ternyata kriteria yang paling penting itu lah nabi ngono iku paham ya nabi napa ngono nabi itu ngalami begitu ngadepi wong Arabi ngadepi pedagang ngadepi wong melarat ngadepi wong macam-macam mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda enggak sama orang seneng kiai itu ukuran terbaik itu ngaturi kiai ini rawuh padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang dina anaknya ngaturi kiai Rembang Banyuwangi wah dunia rata ruang padahal itu anak kiai ini sepuh mestinya adiknya seneng kiai kan kiai ini rawuh ngelo kiai tapi orang desa masuk tahu di pikiranmu pokoknya tak aturi rawuh gak rawuh tenang kiai ini tak watuk kiai sombong jadi orang marah ternyata kobar gawe tarik dewe kiai sombong jadi orang marah orang padahal kalau sedikit mau dengan kearifan kiai itu sepuh jarak segitu kasihan kudunya kan malah tidak perlu nopo ngatu tapi urusannya kan orang terpelajar cara berpikir begitu mereka enggak jadi yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu dan itu Nabi beberapa kali ngalami akhirnya Nabi salah paham dari sahabat-sahabat inti dan Nabi akhirnya harus menjelaskan si sahabat inti juga harus menjelaskan yang ini ya, tapi Nabi yang orang pinter dan rangun yang meyakinkan nah iya orang bisa-bisa ini gue betul pakai itu kue ini perkara ini yang perang kue ini mai jika ada orang tera melok ngomong mulai gue betul kue itu gue aku kue milih aku apa betul langsung pun wangi suatu buatan ya Rasulullah milih jenengan tapi kalau Nabi ilmu ini cukup, wibawanya cukup, karismanya cukup. Lah cara kiai saiki kan hilang iki. Tugale kesunatane poligami sunat. Mergo nulung wedok sitok iku apik. Pemen nulung loro, ya luwih apik. Engko wong itu kaum lemah. Dadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nah kan luwih apik. Jare wong sing ngalami. Jare sapa kudu iso loro? Nek kok sitok meneh sitok udah. Nah panjang si loro itu ngomong loro rutane pas kok anyar sitok ucul sudah wae tetep sitok to. Sing mbok wong kan terus ucul to. Sama nerusin. Kesunatane poligami ra iso to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kafe to. Angger tok sitok ucul, sitok ucul. Repot zaman aja. Ini sesi zaman akhir fatwa itu terubut era karuan. Mengenai kalau ini mau coba beberapa kitab, memang jadi nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nanti cerita tentang pengajian ini, tak dalu nawat. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan, beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canton panggani. Ini ngukur ulama baik itu nak diundang terus. Niku Ahmad Hambal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Bon, Ahmad Hambal rawuh. Bareng rawuh ke omahe pas ngarep omahe pintune dicedak. Keluar. Ditutup pagar. Ahmad Hambal pulang. Terus kemudian itu datang lagi ke rumah. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Dia. Ronone dijual nih. Sampai 3 kali, yang sampai gak tahu murid-murid. Dan ilmu itu yang saya pakai ilayah milik mesti tanggung nanti ilayah milik. Maksudnya orang dari seperti situ. Wah aku melang sampean ngambil teori Ahmad bin Hanbal, jadi ben gak kecewa. Akhirnya menambah ditakoki Canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3 tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa aja?
Ajare kanjeng Nabi nak diundang tonggo kudu teko ya teko. Lah berhubung lawangan mbok jedar artinya nek sing marah berkenan jare kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi yo lu nanti betul bola kok lho aku kira tadi ku ora usah kowe. Jangan jadi intinya secara filosofis kowe kok aja sombong kok ngatur aku. Aku urusan itu mbek pangeran mbek ajarane kanjeng Nabi. Jadi misalnya aku mulang roken nangok turu, kadang blengaan, kadang ngiling anake ibu bojone. Aku ora urusan mbek roken, paham. Urusanku mbek pangeran. Nak mulang sing tenanan sing serius. Kadang umat yang sing bidol-bidol Mbak Mustafa ora urusan itu. Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia menambah dia perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet. Ahmad Hambal untuk ganjaran mengakoni perintahku, syariatku. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Disudar menyampaikan nom. Nah kalau pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti menghafal untuk ganjaran ping 3. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal itu koyo asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Gitu. Nah jangan Hambal aku ora diurusan iku. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang dia harus begitu. Itu yang disebut di Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir monggo tabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang, maka hormatilah orang lain. Nah, kepin diapii tonggo, ngapii tonggo. Itu hukum sosial, itu basi. Nah, gue demi hukum sosial, kayak ngapii tonggo, tonggo merapik, betul. Tapi nak, demi perintah pangeran, dari pangeran balik prinsip ya sampai ke tonggo. Tonggo ini nompo, orang, gerembeng orang, ngaku urusan itu, gak nopo. Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul, mental begitu, wali rabbika nopo. Jika ketika beliau nyabari wong desa nguyuh ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau be Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudmu nanti bahaya. Lada solanar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo pasute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya kanjeng Nabi kecewa be wong desa. Oh dasar Arabi neraka. Kan neraka betul. Mangane ngendikane kanjeng Nabi, "Lau ata'tukum haitsu qala ma qala la taqalan." Nah, aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka. Maksudnya nuruti supaya saya itu dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Ini kanjeng Nabi boten terus. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat itu koyo wong sing ngrumat unta. Ketika unta itu berok, wong liya kepengin bantu, tambah berok. Karena tidak menguasai watak-wataknya untuk. Juga ada yang ngadepi bojo, itu karena bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nah bojone masih bedino tukaran tetep berok, ngajak norak mari tetep berok. Wong liya mesti provokator, oh pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awwalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukurin, pokoknya tak didolani kayak duit nyamuk. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus dirusak rapi. Sampai Nabi disebutlah jazakallahu khairan. Mat muga-muga kira diwales pangeran nyangoni jemuk sithik. Nah, apa tapi jotosi. Jadi apa jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi terus nang ngene ke Nabi tenan, Mat. Sampai kanjeng Nabi yo wis kok wong akeh nak ngelem aku. Mergo kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang Nabi. Nah, akhirnya omongan kita diralat. Kak Nabi mape kok jangane aku akeh. Wah, ini jadi pengalaman nek masalin apa? Qalu baini wa baina naqati fa ana arfaqu biya wa ana a'lamu napa? Dia. Mungkin halaman berikutnya ini sing napa? Selawatun. Jadi ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani ini yang baris ketiga saking Allah. Ta'aliniyah ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun kepanggih sing aliniyah ketiga ini.
Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Muhammad radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun ni periode Madinah. Sapa wong wedok. Wong wedok. Turap itu engkang tukang ngelingkuhi sapa imro'ah rijal. Samane lonte wong nakal. Ana wedok penggaweane nglonteni wong lanang, ana wong nakal. Wa kanat lan ana sapa wong wedok iku bazi asan iku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek yo. Mesti ae awang apa ora dadi lonte wae. Soal aneh-aneh wae. Samarat mengkaliwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa halite Nabi aku lu lagi dahar sapa Nabi saris dan ing bubur sarit. Oke, ini bubur kacang hijau, bubur sapar, pokoknya bubur. Ala tirbalen yang ngatasi gundukan tanah, tirbalu gundukan tanah. Sebenarnya yang Arab ini ngatasi gundukan waktu, gundukan. Fakolat mau mengucap sopo imro'ah. Ungguru ning alono siro ilahi maring ikilah nabi. Yat bisu kama jisul abdu. Lunggu kaya lunggu budak. Wayakulu kama yakulun abdu. Musmangan ning jopo, sing dipangan terima bubur. Ngono jare nabi, oh budak gitu. Darani abdul itu terjemahnya budak, tapi fakola mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wae. Wa yu abdin abadu minni. Wa yu abdin dene kawula abadul wis kawula mini timbang isuk. Lho pancen aku budak terbaik, maksudnya Nabi budak pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa yu abdin abadu apa? Minni. Jadi Nabi tenang ae, darani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik. Wah, gue jadi kiai ngono diwaca senang. Wong sing kuat lakone ngene iku ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ra kuat, biasa mulya. Angkulo nglakoni tenan bola, kulo wingi tempat ada bola-bali tempat ngenteni parkiran lugu teng ngisor. Tanom-nom biasa lugu sepeda motor kedua ngarah pulau. Rungatung juga kan gak rawong. Barang suwe-suwe wonten santri bonopo malah salaman ben YouTube. Mas punten Gus kula wonten dhuwur Ustaz. Ora apa-apa malah aku tenang kowe ra aku. Wong aku pentulanan malah. Saya kula nggih damai mawon. Mergo kula pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen koyo kula yen ulama waras tenan roh kasate Nabi. Ulama nek batas muru ae rapati iso ngaji men ngatul kula. Bakatane harga diri ngajine urung sakem ngatul. Menengah itu, kudu belajar menang. Ya apa-apa, artinya gue rame-rame apa-apa. Tapi ini orang-orang sanate, orang-orang apa? Sana. Orang-orang sanate ngeten. Kaji Nabi dikomentari lonte. Iku dari Nabi mangan kok kayak kawula, kayak budak. Dari kaji Nabi, itu aku budak terbaik. Terus iku cek ngomel, kolak ngucap sapa lonte dia. Wa yaqulu wa la timuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat itu ora perkara gaya makan itu. Ya makan ora. Mati digarap. Lha iki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli, yo pangan iki." Dari Nabi kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli mongko mangan sira wae." Yo pangan-pangan. Kala ngucap wong itu, nawil ni dia juga yo peno, namane tok ora gelem peno. Mau kan posisi Nabi kan di atas gundukan. Makanya dari wong itu, yo kira masalah kepen mangan, yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Kalau nawil ini dia juga dari lonte. Mek no sira ning sun dia juga kelatakan sira. Yo pekno kuwi. Mana walah akhire Nabi metu ning pekno. Sing ketemu. Yo tenan ya. Di pekno ben Nabi. Barang di pekno pakolat mau ngucap sapa kowe itu. Ini mimma kritika. Aku jalan tengok umutan lho, tengok umut lho. Jalan sing pun kamu dikunyah sinten? Ora iku tengok umut semua. Pak to, mongko mari sapa Nabi ya ing akhlak sing mundimut. Sing mundimut iki pakalat itu pangan. Apa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama Nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Sugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tekan. Intine Nabi ku rasional. Arah rasional ngeten, selain Nabi waras itu rasional. Umat Nabi sing waras ben waras. Nah kepen tambah umat nyabari sing waras ben ra ilang. Sekali Nabi ra kabar ilang terus. Kaya wong diontos berat. Dene ra kabar ra digoleki yo ilang. Ya bojo ki ngoten, tapi bojo judes kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kena sabar tapi bojo tenang. Kok mayoni ya iku tok.
rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Rasional. Jadi Nabi selain waras itu masih orang pinter, sabar itu rasional. Jadi nyabari bodoh bukan berarti kalah. Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Kalau ada yang benar, paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya kasih itu ya uang iku aja, zaman akhir seneng ngaji ya uang iku aja, uang telu kagak jangkem jalur aneh-aneh. Wes uang telu tok kagak jangkem jalur aneh apa? Wes ya wes ngerti kiai ini kere juga mau sebar sini, ayo deh. Wes ngerti kiai ini penggaweane cek adolan ning pasar, yo istiqomah jamaah. Wong karena regane pasar cek istiqomah apa? Aneh-aneh wae. Ngerti kiai ini wereng mati tidak bang nanti mergawe nopo urip lara kabeh ngerti kiai iso mergawe gak bakat nopo tapi sekali kamu menganceng ayo mati hilang tenan ini ya iya ora kepanggil Allah. Nah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam, termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan tawa-tawa mangan dhewe ora tawa-tawa. Yo, fakul yo kemangan gak apa-apa. Yo cuma non, mergo ukuran terbaik yo nak nawani menisan apa? Jubono, diulung. Bae diulung ora wis untal iki, umut iki. Nabi nu difak to, mongko maringi sapa nabi gak ingat kok. Yo kalah dadi pangan tenan. Ana iki kan mujizat iki fakul apa mongko nglidhe gak ing marah apa haya wa isin. Bariku malah isin malam surah kit mongko ora tau dina sapa marah hasan sama. Mergo dipae kanjeng Nabi. Cara dipae roket masuk. Malah parah. Tadi ki urusan kursi. Jadi tadi ki rasane ditiru. Jadi ya pokoknya Nabi gue hebat, tapi nak buat tiru ya iso. Wah muta-muta tenan di Peru. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin yang sikap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi. Kalau wong sing duwe unta, ontane berot. Wong liya bantu tambah berot. Dene tetap lebih taat. Artinya urusan sing khas-khas niku ora perlu minta bantuan orang lain. Itu khas-khas hubungannya pemimpin dan apa ora saya. Dan itu memang enggak mudah. Dan itu Nabi kuat. Disebut nama wali rabbika napa? Fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir mongko sabar sira. Ini kulo wektune magrib berarti masuk total ya. Nggih santen masuk. Pun bisa terus niki kulo napa? Ngaji ini sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya tidak pernah gagal karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua pasti geman nuruti wong liya. Nah dituruti hancur lebur lada kolan. Nah dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wani wong lanang ngono pegat teh. Nuruti wong liya misalnya kemegat ora urusan, aku ya kehilangan bojo ten. Soalnya anak nakal, anak ngono, aku anakmu ingat tenang. Wong liya gak kemelo kelangan, kowe yo kelangan tenang. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Napa tidak setahu kita dan tidak seperasaan kita. Lalu benar cerita hadis qudsi, Ibrahim tak api Nabi. Dari Nabi paling apik ane sapi milata Ibrahim Hanifah. Nabi yo mergo dididik pangeran, dia ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj, sampai delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih tembe. Beliau itu wa kadzalika nuri Ibrahim malakutat samawati napa? Bisa Mi'raj ya pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezeki jenengan, wong nek ora mangan ya ora iso zina. Wong zina itu modal energi. Lho barang terus jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, pengen turuti pateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye? Mun jenengan kan rezeki cek maling pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kan mateni. Suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih Ismail. Wong alasane wong niku samrotu ku ati buah hatiku.
Dari pengiran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat bukan mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane. Alasan apa sing ngomong aku mateni? Aku ora tau takok langsung tak turuti. Iki Gusti nggih, lha perkara takok alasan. Bareng mulai ape nyeblek Ismail, ape semblek goyo ora. Ibrahim ditakoki pengiran. Kok mamang lho? Niki anak kula Gusti. Kalau bisa di cancel ya perintah ini. Kalau bisa perintah ini dibatalkan ya. Ya itu terus pengiran juga. Rumah sama aku gak gelo. Ketika aku ngomong kon mateni. Iku kawulaku, sing gawe aku. Aku welas ning kawula-kawulaku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku berku apa usul mbek pengiran. Nggih Gusti kula kuwapo. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai toriko paman tabi ali fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepura. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lho mau Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir dipasutno ahli neraka. Lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja Kubulul Azmi sing sukses mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya deh. Padahal ciri utama dari Nabi itu kan dia umat, lepas entek ada Nabi ini sapa. Jadi kita jadi kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kok. Mungkin gelem mondok wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Jadi wong tuwa nek ora ajar. Wah jadi kiai lagi ya ora iso. Wong kulon bolak-balik ditowani wali murid. Kersane mondok mriki iku sing kula kuliah ya ora kuat. Jadi awal jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar mesti gelem mondok ya ngene iku. Segale dibojo elek judes iki. Sing gelem ya iku mek kowe. Kali rasa ya ilang tenan. Mereka Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Itu suatu saat Nabi Yakub ketika nuwangi munajat temuan sisi apa? Ya Allah ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kelangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedhet. Pedhet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe boro. Pedhet iku ndonga. Sapi itu dengar, ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mengenai peke-peke orang oleh hasil pedet ini cek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar di suatu Yakub. Mengenai dalam peke itu orang oleh hasil anak pedet ini cek menyusui pisah saking apa ibu. Jadi hasil tak paket. Nah, Rukin rangaran melanggar ora oleh asal ora roti didol. Jadi sing nglakoni mesti Rukin. Jadi ora oleh asal tapi mbek anake. Lah iku Rukin langsung meninggal. Iku ora sing nopo? Didol. Mulane wong haji ini kula nglepas haji pidato kula ngoten. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rofasa wala susuka wala ya, nak haji ampun tangkem elek, temekang di sing sae. Nanti mboten haji ra usah dilarang. Niku mun mesti tak ngampai niku. Mekah ora ngarah ditangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah mungkin ora rono. Ternyata dongan ibu sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa ta'ala. Di depan Tuhan, karena Tuhan merasa yang menciptakan. Dituruti. Akhirnya Yakub dipisah dari sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anak sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih ada aturan nak adol kudu sak paket. Nggih napa? Sak paket. Adol mbok etok ya ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum yang paling ekstrim. Dia itu zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang dikandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam. Tapi ternyata Nabi ya wis ngenteni
hamil gede. Karena hamil gede matur siap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirkan anaknya digawa. Ya Rasulullah saya rajam sekarang. Ini anak biar dibak cinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi. Mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Ketika umur menyusui selesai baru dilakukan hukum apa karena itu tadi pengalaman itu tadi kayak Nabi Yakub, kayak Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu anak lucu. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu. Mulai kalau bolak-balik matur. Kena roh bocah wedok entek katokan cekak. Ora kenal roh. Anak sapa sudah. Tapi nak kue mulai kenal, itu misalnya ponakan, mesti cara gusti paling tobat. Kalau pondok zaman ini kusuk rasa nakal muantel, bareng itu mahasiswa mulai pacaran. Muka-muka ditompo tobat iya kan, nakale podo. Pertama dipatut no, saya ini muka-muka ditom. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Soalnya kita nakal yang terminal, amit-amit. Tapi misalnya itu anak. Gusti jinan sepurane sing gede. Nakale padha hukume kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim itu ngomong ngono kan. Ternyata yen kowe maturno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakmu. Muga anakmu yo ora ngarang ngono. Pengiran Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama adekan kowe sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang lain. Ya sudah kita harus Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Bisa bil hikmati kalau mau ibadah hasanah. Sama tidak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan tidak usah. Kemudian nanti buat warai. Ini tinggal malah berulang. Pengiran ben tetap pengiran paham. Jadi serasa ulang, serasa warai. Soalnya perenganan utus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Pak Nabi tidak lonte kok apik, jaluk jika ingin sekian. Kowe mending ngono nek lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa ora anak am ra buyut, muga iku sanam utawa familim. Matur ya Rasulullah jenengan Cina kan. Muga iku keluarga. Iya, betul. Kowe maksud-maksudmu mengumpat-umpat perkara nek ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda atau mitra Anda atau teman Anda. Nah, pikiran matur nuwun ya Rasulullah kok jenengan tobatno. Tapi tak wong yo, lonte mau jenengan urusi ya Rasul. Nah ini jadi ilmu. Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang dibedaki dari proses yang kita alami sekarang tidak ada yang benar. Nah, kalau ngaji nganti mati di pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya, orang kok aturan haji saya wis diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Gak ada pemerintahan kok rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Ya ora sing seneng wong bener, aku misalnya nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, dadi tetep. Lalu dia ini nggak teori menunggu orang tahu sambung, orang tahu apa? Ngumpet terus. Padahal cara teori ini Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kau gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina. Itu anak bujum meratukan zina. Misalnya kau jadi presiden ya anti maling ya anak bujum mau jadi maling. Ning Quran mau kuan pusakum ahlikum naro. Ora ono ning Quran kuan pusakum wa daulatakum naro ora ono. Wong mau tanggung jawab ku anfusakum wah iki kemanya keluarga. Kere wong di umat di konstituen male wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wah. Wong kula sing di umat jare wong akeh di umat ora tak aku. Kuwatir darah di sombong. Hanya keluarga. Sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya asumsinya kelas negara, menyelamatkan negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong dituduh ribut tirakat. Lalu coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000, mereka punya klaim punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal satu orang itu sak kuper-kuper uang.
Orang paling kuper itu minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone Tito. Padahal aliran anak-anak biasanya bojone telu. Bojone Tito anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro. 6. Belum anak-anaknya bulik budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20 ribu kali 20 ribu. Itu sudah menjadi negara. Hanya kalau orang-orang yang ingin dadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua. Itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik budil ini memagasi nyali, tapi nak demo, duit apa? Nah, itu kan dah. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi Rasul, ngadepi Abu Jahal Lahab. Padahal dakwah paling agung dakwahi pernah tua. Napa pernah apa? Tua. Ya akibatnya itu ditebak. Pitoi tenan, ponakan ngandani Pakde paling. Jadi pertama latihan jadi Nabi dipitoi pamane. Wis dipitoi napa? Nah, paham gak? Ini jadi pelajaran ya dengan kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelah Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, mulai zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Sampai pangeran dimulai ulang. Zaman ke ngongkon aku rata pikir kok saiki aku ngongkon kowe kok pikir. Innahu samratu fuadi niku buah hatiku lho. Pangeran duka. Rumang samu. Ngomong sing kok mateni ku kawula aku sing gawe ya. Pak anak kamu pi, aku luwih welas timbang kowe ning anakmu. Wong iku kawula aku kan. Masa matiku gak loro bukan ngono. Waktu Ibrahim nuwang. Pengen Ibrahim janji kula boten ngarah maksud normalis tenggene tiyang nakal. Tenan itu tobat. Dijari betus. Mulane Nabi Muhammad anit tapi milata Ibrahim apa? Hanifa. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Ini termasuk ketika kafir Quraisy usir Kanjeng Nabi melukai Nabi Jibril. Wes tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdiqaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Nabi dengan mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar nama ngomong sing napa? Iman. Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin Walid. Ya kasih samaan sih. Lalu dia sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong sholat, anaknya cuma melok CPG. Akhirnya mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Itu apa itu? Jadi itu upaya kaji Nabi. Jadi bapak orang kadel, tapi anak itu apa? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hamdan al-mannan yatati as-samawati wal ardi hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarita nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa sallallahu rasulaka Muhammad. Rasulullah yasfu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka ya Allah hatta nakuna ya Allah minal musabbihin wal hamidina lana alaihi wa tarafana. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail. Fokusna ya Allah bi ainikal lati la tanar maqtukan sikal lati la yurab. Innahu qad tayaqqana qalbuna annahu la ilaha illa anta ya wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya rasyana farhamna bi qudratika alaina ya ghafur ya rahim anta sattaru wal masawi wa ghafiru dzunubal khati'at wa anta rabbuna fi kulli halina hatta ya wa fi fasadina wa halakina fa anta mudarikuna ya Allah fa adrikna bi rahmatika ya Allah waqnufna bi rahmatika ya Allah hatta nalqaka wa anta anna radin ya Allah ahyina ya Allah bi rahmatika wa amitna bi rahmatika waghfir lana qabla dzalika hatta tarda anna ya Allah. Allahumma sholli ala habibika Muhammad wa sholli ala khalilika Ibrahim wa nabiyika Musa wa Isa wa nasyatu bi rahmatika fi
Wasalli alaihi wa ala ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin wa ala awliya'il muqarrabin alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun ilahana ya Allah anta qayyumus samawati wal ardi Fadumna ya Allah kita lagu zikika wal istighnas bika hatta nara ya Allah fiya bidar syahadataka wa syahadata rahmatika wa syahadata minanika ya Allah wa nahnu la nara illa dhalika ya Allah fahfad qalbana ya Allah an hadil hayatid dunya ya Allah fa innaka kunta qawlukal haq wa mal hayatid dunya illa mata'al ghurur fasallimna ya Allah fiya bidar ya Allah fa innaka antal musallim wa antal hafiz wa anta ya Allah hamiluna ilaika ya Allah wa anta ya Allah alhamdu samad ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana ta'lamu hajatina fa'atina sulana Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qalbana wa yaqinan sadiqan ya Allah hatta na'lama ma yusifuna ila ma taqatta alaina wa ridha bima qadaita alaina ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم